Hello guys, apong kurunung kusolatuk idi hisapé. Síro bixekh diné, síro hoise Ali Aye Lígang, Ali Aye Lígang Mising jatiye dita gítalo patil gídung. Odokké guys, ngo síro ngolu kuli dolu sok Ali Aye Lígang ém dekai péma nongkadung. So appíngé kalapé Ali Aye Lígang sém, odokké ngo aji bikhoy ko lupé nongkadung Ali Aye Lígang sok bikhoy ém. So appíng main subilang aida aimanggo. Ali do ise amolok aye, aye do ise ísílok aye. Odokké Lígang do ise píngko lígnané bujai dak, ekdom ortho meaning diyai. Supak ngo aji Ali Aye Lígang bikhoy ko lupé nongkadung. Ali Aye Lígang ém gimur polo longo dok apané Lígang longo dida. Bí ari gerde, mimé migang, bíro bírmang, bíro yame mímbír gegel, Ali Aye Lígang ém idak, odokké bulu ribi gasang pere, mibugaluk arkok, odokké gomro gon kérém gabam dak, odokké dumdum lupi kéré raijelok ladak, odokké ainé longol bati dak bona, odokké layam odokké pitgot dak ai, odokké Doni Polo Karsing Kadar mém ngolu Ali Aye Lígang so puji dak bona. Ekdom ngo basic kin odokké oinitom, gumrak soman, lotta soman kéré midak, odokké basic ngo kinma, supak ngo video start pamna mangkudu bong, supak ngo kai guys, kapong kai Ali Aye Lígang sém. Guys, ngo arasok gíang kiyé, kalapé arang alo okko miduji. So, Ali Aye Lígang sémpé gate dida, odokké arang alo kalapé kap gate dida, kap so, odokké arang alo kai. So, 7ta bajar ké ngolu sopai ka, 9tar ké ngolu líggoyé, 10tar ké ngolu jatra yé, odokké sidam pirang arasok ké, odokké 11tar ngolu boruk se taniyan tinta, odokké 1:30 ké ngolu mane lotta soman, gumrak soman, oinitom moyé, odokké 1tar ngolu kapiyan. 1tar ngolu ké mane maksud soyé, gumrak soyé. Purang apin dona mala. Purang apin doyé malang, 1tar. Oh, 1tar doyé rakka. 4ta kéré ngolu ké protijogita arombo yé. Ngolu ké mane songka musunam protijogita arombo yé, odokké 8tar ngolu puroskar ém biyéku. Kalapé guys, appíngé kiyopé. Rélakpé, Mising réngam huroi. Jolek teman kau. Turayé, turayé. Lígang so okko kom latan. Ngolu Ali Aye Lígang so ngolu silo ngolukké budbar, prothom budbar ngolukké Ali Aye Lígang líggodak, silo ngolukké líggod diné, ngolu amém pitgela ngolu kangkonopé. Am dém pitgela ngolu kangkonopé mopu papungké kangkono ngolu murong ukum do. Ngolu apo sapo kangkonopé ajiném hi ngolukké bada ongo appíng miyela ngolu dogela kangkonopé ngolu odokké gílang kulang ngolu soma yirman ida. Odokké ngolukké silokké longo so ngolukké líggod diné ngolukké apo sapong appíng ngolukké kangkonopé. Tular silar ami ngolukké pitdak ada silo ngolu layam. Duniya mém dang nang ngolukké. Ada ngolu Silo ngolukké supak líggonam niyom dé idu bong. Odokké supak ngolu appíng ngolu réngam ngolu. Ngolukké tani minum ngolukké toyal dung. Ngolukké gongnam, okai kém ngolukké aloi kuida. Supak ngolu ngolukké líggoyé. Odokké sim líggod gela ngolukké sim hangasti hon diang du. Ngolu odo gan monné opé, soné opé, ngolukké appíngé. Sim ngolukké soyé, sodak do appíngé ngolukké lereliya, seloya aru ajuk sonam dé ngolukké sim léngkanné. Odokké gayok ing gídu ngolukké singer, ngolukké Rajesh Kuli aru Dinesh Kaman. Dinesh Kaman bulu sim gípuyé. Odok légapé sim ngo sabo, somo Sé ngolukké sidé, ngolukké líggod, ngoluk kumso, ngoluk muro kumso, ngolukké sémpé ngolukké ongom badak, ajiném badak, banggela, ngolu, sém ngolu, mibomam bodak. Odokké, sé ngolukké purang. Purang apin. Purang apin ngolukké sémpé betgela. Tora pator logot betgela ngolukké sémpé. Sémpé betgela ngolukké sém ngolu aloy. Aloy ngolukké dolung apin, gíné apin ngolukké bidak. Sémpé. Aru ngolukké sidé. Sidé pora apong. Pora apong ngolukké sémpé katgela. Ngolukké sidé pora apong sé. Ngolukké modak dong apiném mogela. Odokké ngolu ampé. Odokké ngolukké ambrong romdak. মানে ধানৰ খেৰ, খেৰটো পুৰি পেলাইহে ngolu, édémpé ngolu sé, odokké ampé romdak. Sé ampé ngolukké katdak. Sé ongom ngolukké sémpé rakdak. Ngolukké sé ukum kisang émna sé, silo mane Murong ukum sé ngolukké sanggang sé ongom ngolukké niyom idak. Sé ngolukké po:tumé. Ngolukké supak air sé ka:tonam ka:tonam. Ngolukké ambi sida zaman je dubut dusolo. Solam ledak. Lomna gialan ambi sida agar gerkola ngolukké mutu kumparu go. Sé dumpak. Ngolukké dumpak dung. Sé dendun. Sé ngolukké dendun. Sé ngolukké dendun. Sé dendun. Ngolu sella lereli. Érém ngolu sona dak. Odokké sidé ngolukké, sé dumpak na, sé dumpak ngolukké, sidé ngolukké, sé gín sé dendun na, sé berang, bernam dé berang, mari bongto ma, mari bongto ma, berang kaya. Aji mari paya mai. Kaya na baru, mandai. সেইকাৰণে আমি বিৰোধ হৈছে ngolu আপোনাৰ ভিতৰতে কৰি দিব লাগে। Réngama, সহযোগ কৰি appíng sok, dakkum sok, hukum sok, lomna giala ngolu ami kiman doidém, ngolu karon bula na, ngolu bulukké Ali Aye Lígang somaj mane buluk iye detail বস্তু এইটো লৈ আহিব। এটা মই চিন্তা হ'ব। গোটেই পিছত buluk থাকিব। Odokké ayopé nolu kuyabdang tatto ayopé pitto. Ready kabo? Silo amturko titkodung, ambi monsi aikang kam mau lagi dok aro. Koi papa anjing domok lagi no amdang alo silo. Appíngé porang appé. Appíngé alo silo. Ngolukolo bigala alo silo. Amduran titkodung. Ngolu hupak ampiran titkodung. Aro ngolukké logote porila kosin pulíkdung, ansin duye kamna asensin pulíkdung, silo koloké, longing koloké sémmípé ai kangkanpé dul lagidak, aro bobissotolo sémmípé ngolum ampir pitdola aipé tanipé bannok lagidak, dola tin dumok lagidak émna. Tapum Tare.